Everybody talk say my mouth dey smell. If I use this one, this one no go dey enough for me. At least make I kukuma use this big one so that e go clear every dirty wey dey inside my mouth. Abeg, make E shock you. Babe, how far? Good afternoon. How are you? How are you doing? This one wey you dey carry your face for side like this, are you sure you are okay? Yes, sir. Please, I want to talk to you. Can I have just a minute of your time? See, you know say me, I like you. Chai! If I say I dey see you, na fine girl you be. You know say the way I come dey think about you sef, I no fit chop, I no fit sleep. Abeg, so me, I like you. I want you to be my girlfriend. You understand? Yes o, I dey tell you. If I see you, see, na you be the AC of our house that dey cool my Mumu too much. Anytime when my temperature go 60 degree, na you be the AC wey dey cool am down. Na you dey make me dey speak Chinese o. Okay, it's okay. Ching shung, shing chong, ching shong shang. Wow. You understand? Me, I like you. I speak different language because of you. Babe, I like you. Abeg, make I have your number now. I go buy brush for you tomorrow. I just brush now. I just give me your number now. Nah, my phone don spoil. Your phone don spoil. Na here you dey work? E shock you. I go now. I go go repair am now. No, no, I no even get phone now. Funke. Baba, wetin dey? I don't understand. Wetin that guy dey tell me say give me phone, give me phone. And the thing wey dey tell me, I would have even answered the guy. The man for door, e just dey kill me. My brain dey even dey turn as I dey like this. My brain dey turn me. If you see wetin dey come my mouth, if you just talk na, na so you just enter my mouth. So you know dey talk, I just dey turn my face, dey turn my face, dey turn my face. The mouth too smell, abeg. Okay, that guy. No wonder wey this guy dey win any argument. Abi? If you turn, na people go talk say na yes, yes, so that dem go leave the Why you no go gree? Why you no go gree? You go gree na. No wonder that guy must. Even me sef, I no as you talk now, I come understand say this thing na true na. Everybody talk say my mouth dey smell. If I use this one, this one no go dey enough for me. At least make I kukuma use this big one so that e go clear every dirty wey dey inside my mouth. Abeg, make I fetch the water give. At least if I put the water here, if I put the water here, I go brush my mouth, e go clean today. I say. Guy, wetin you dey do? Wetin you dey do now? You want to wash car? Which wash car? Now you dey with this kind brush. No be this brush dey take brush tires. You know place now when I dey toast that girl, when the girl dey tell me say my mouth dey smell. No wonder me I dey win argument. If I argue with the person, I go win. E shock you. See, na me dey win the argument. I no know say na my mouth dey smell. If I use this one, this one no go work. You understand? Na this one I dey use. See, if I use this one, I go kukuma comot all the dirty from my mouth. You understand? So that my mouth dey clean, I go fit toast girl, get girlfriend. You understand? You wey you dey get girlfriend, you no dey enjoy. See the water, if I full the water full here, I don full the water full. Wetin I go do be say, na the water wey full here, na I go use brush my mouth so that I go comot all the dirty. Chai! So, oya, comot for here na, because of here. Abeg, give me this thing now. Because of here now you wan wound yourself. This thing no go, your teeth no go come down. This thing no go injure me now. Your teeth go comot, abeg. Guy, why you go dey do this thing for me like this? Abeg, find another thing, abeg. Find another thing. No, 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 no. This thing fit injure me. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Make I just manage this one.